Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Kita ulangi bahwa barang siapa ingin mendapat zuriat yang soleh, pertama hendaklah ia memilih akan seorang bini-bini yang mempunyai bapak dan ibu yang soleh, dengan ciri usahanya halal dan ibu bapanya katuju lawan urang-urang nang soleh. Kemudian sudah akad nikah, diambil bumbunannya dengan tangan, dibaca, "Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaihi, wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaihi." Lalu kalau handak bakumpul, baca dulu suratul Ikhlas tiga kali, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali, lalu bismillah, Allahumma jannibna syaitan, jannibna syaitan ma razaqtana. Kemudian memohon dengan hati kepada Allah, jika sekiranya zuriat ini soleh, maka jadikanlah, jika tidak, jangan dijadikan. Itu penting. Kemudian banyak-banyak membaca doa, terutama sesudah sumbahyang, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a," dan "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Dan apabila sudah lahir anak itu, maka hendaklah diazankan di telinga kanannya, dikomatkan di telinga kirinya. Kemudian lalu diletakkan tangan kanan ke atas kepalanya, dibacakan surah Inna anzalnahu fi lailatul qadri sekurangnya sekali, kalau bisa 100 kali, supaya dipelihara dari segala kejahatan syaitan. Kemudian dari itu, hendaklah ia menjaga jangan sampai minuman-minuman susunya itu kecuali yang halal. Kecuali yang halal. Minuman susunya itu yang halal. Lamun bini-bini nang menyusui, nang halal makanan bini-bini itu. Lamun kada menyusu di awak, susu kaleng, nah itu susu kalengnya harus halal. Ya, sudah tahu aja susu nang halal itu. Artinya jangan nang haram. Nah, itu. Jadi susunya itu jangan nang haram, musti susu nang halal, seperti akat. Susunya tadi baakat. Dan produknya susu itu diperiksa, jangan sampai produk urang nang babuat minyak babi dan lain-lainnya. Ini nang penting, apabila susu nang dikinum anak itu haram, maka sudah kita bicarakan semalam. Nah, itu yaitu anu akan menjajak kepada kepala sahabat-sahabat Nabi. Akibat daripada makanan nang haram, maka urang-urang nang sahabat Nabi dijajakinya, artinya katulahan. Sesudah itu, lalu dilajari si anak itu akan palajaran yang disebut di dalam kitab Riyadhatus Sibyan. Riyadhatus Sibyan. Itu dahulu ada kitab itu ulun fotokopi, ulun bagi lawan guru-guru di Darussalamah Mangunjaya untuk dibacakan lawan murid-murid di Mangunjaya. Itu Riyadhatus Sibyan itu adalah syair, tapi dimaknai di situ dengan bahasa Malayu. Nah, itulah penuntun petunjuk untuk kita maharagu anak. Nang kaya apa caranya di situ maharagu anak itu? Ya, kapakaiannya sebagainya ada dalam kitab Riyadhatus Sibyan. Sasudah itu, naikakan palajarannya anak itu, yaitu Bidayatul Hidayah atawa Hidayatus Salikin. Cukup dua buting itulah nang dilajarkan lawan anak. Nang lebih penting daripada itu lagi, wa yuhafidhu alaihi min qurana'is su', dan hendaklah dijaga si anak kita itu dari kawan-kawannya nang kada baik. Nah, ini. Jadi kita hendaknya anak itu diantar ke sekolahan, bawa bulik, dan cariakan kawalnya nang bagus mengawali di rumah. Lamun inya nang bajalan mencari kawal situ kemari, rusak kan anak kita. Kita nang mencariakan siapa nang bagus kawannya, bawa ke rumah mengawali, tapi nang bagus. Lamun nang jahat nang datang mengawani, rusak nang anak kita ini. Nah, ini nang lebih penting banar ini, wa yuhafidhu alaihi min qurana'is su'. Qala sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al mar'u ala dini khalilih. Falyanzur ahadukum man yukhalil." Bermula siapa aja itu terpengaruh dengan kawannya. Oleh sebab itu, teliti dulu kawan-kawan itu. Memang kalau anak kita tu takawal urang nang ahli omong, jadi ahli omong jua. Lamun anak kita takawal urang nang bapandir nyaring, ma, pelomanya tu langsung naik. Lain banar pian, dahulu anak kita misalnya bapandir gamat, limbahnya sudah sekolahan ini, di sekolahan tu bunyi nyaringan, harau wayahini di rumah bahadapan lawan kuitan bakuriak jua. Ini pengaruh daripada pergaulan tadi. Pengaruh pergaulan tadi. Ini judulnya, siapa handak dapat duriat nang soleh, ikhtiarnya, usahanya nang kaya ini. Sebab urang ahli sunnah wal jamaah ni bausaha, baikhtiar. Pertama dulu, mintuha kita laki bini dulu usaha sidin tahalal. Lamun mintuha kita nih haram usaha, anak sidin yaitu bini kita, dagingnya itu haram, badannya itu haram tuh. Apabila makanan nang timbul dari nang haram, neraka wadahnya, dan nakal, dan ibadat kada diterima, dan karas hatinya, wajah sampai kaputing, macam-macam lagi penyakit-penyakit nang bakas haram tadi nang dimakanakan ke anak buah. Gara-gara umanya abahnya ini bausaha mulai modalnya haram, dimakanakan ke anak, lalu karas ai hatinya. Dilakiakan, pecah kepala laki, maurus mamadahi nang ini. Anu, wajah sampai kaputing tu pang. Nah, sesudah itu tadi, lalu artinya napa? Jadi akad nikah. Lalu dijapai bumbunannya, bacakan doa itu tadi. Amun handak bakumpul, baca dulu qul huwallah tiga kali, qul huwallah falaq satu, qul huwallah masuk tanah tadi. Lalu rabbi habli min ladunka dzurriyyatan nabiyyatan rasul doa, rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Limbah itu lalu amunnya bisi anak dibangakan sebelah kanan, dikomatakan sebelah kiri. Lalu dijapai bumbunannya, baca surah Inna Anzalna sakali atawa 100, supaya jangan diganggu syaitan. Kamudian daripada itu, nang penting jua pulang susu nang dikinumnya itu, pabila bini-bini nang nyusuinya, halal makanannya. Pabila kada nginum susu nang di awak, susu nang kaleng, itu susu kalengnya nang halal bujur-bujur. Lain pian nang ini nah susu, nah susu tukaran nang halal, nini susu strawberry napa-napa kah jar itu. Susu biri kah napa kah itu, nang Indomilk kah napa tahu. Pokoknya kada baakat pak dimakannya sawadah nitu aja nah. Ya Allah, nang ngaran nakalnya kananak nitu. Berubah banar laku tingkahnya gara-gara nini. Nah, sambil di motor mangucup. Nah, itu. Nang haram itu. Pecah utak memikirkan, kenapa jadi anakku ni berubah banar nang kaya ini? Napa lah mun nang dimakani nang kaya itu? Nang kada baakad dan sebagainya itu nah. Sorong kada manukarkan, urang mambari. Ha? Urang mambari ni inya nukar jua, tapi inya kada baakad. Tamakan anak sorong, nakal jadinya.